Koinei te rā e 35 tau ki mua nei i ōkawa ai te reo Māori ki roto i tēnei whenua. Heoi, tata ki te 20 tau o tātou whainga o te reo Māori e pakanga ana kia whakaōkawatia tō tātou reo, inā koa rā 30,000 tāngata i waitohu i te pētihana i kawea rā e rātou ki te Whare Pāremata i te tau 1972, arā, kia nui ake te whai wāhi o te reo ki roto ki ngā kura. Nā tērā pētihana i huri ai te ao i Aotearoa nei, arā, ka whānau mai ko te kōhanga reo, ka whānau mai ko ngā kura kaupapa Māori, ka whānau mai ko te ture reo Māori i ōkawa ai te reo. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Tāroi Black. Morene te whanau, this is breakfast at six Kei te rere te reo ki te ao. Enari, 50 tau ki muri koinei nā mamae i waha e rātou mā, kia whai reo tonu ai tātou nā whakatipurana. I think a lot of it is to do with a lot of the things we experienced as children in terms of racism and that kind of thing and we needed to reassert our our own identity and they say ko te, you know, te pūtake o te Māoritanga ko te reo. Ko Toro Waaka tētahi o nā kaiporotū o nā Tama Toa i whawhai mō te reo Māori, engari ka tata pau te 20 tau kātahi te kāwanatana ka whakaae atu kia whakamanahia te reo rangatira o Aotearoa. Pīrangi mātou ki te Whakatū te ihi, te wana, te mana o te iwi Māori. Ko te Kura Kaupapa Māori tuatahi o Aotearoa ko Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, e rua tau i mua mai i te tuwheratana o Te Taura Whiri. He kai tonotono noa iho au i aua wā, nā, ā, engari i taua rangi rā, ā, e hika mā, e kore Pē tērā āhuatanga o te whakatuwhera whare e hoki mai, tērā āhuatanga he taretare katoa o te āhuatanga, nā āhuatanga. I ēnei wā he kotahi o te hauwhā o Ngāi Māori he reo Māori tuatahi. Ko ngā kura kaupapa Māori te huarahi tika. Haramai ngā tamariki ngā kohanga reo, ka haere ki ngā kura kaupapa Māori, ana i muri i tērā me haere rātou ki tētahi atu wāhi he reo Māori anake te reo. He 40 ōrau o Aotearoa mai te 15 tau ki te 34 tau ka taea te paku kōrero. Koia pea te tino rerekētanga o taua wā ki ēnei wā, kua, kua reo Māori katoa nā pouārihi o nā kaumātua o taua wā, ā, engari te hingahinga haere tū te, ā, kua kitea e mātou me kaha te whakawhanake i nā rangatahi o nāianei. Ehara noa iho ko nā kura kua whai hua mai te taura whiri kei roto i ā tātou tohu me te ao hangarau kua puawai mai ai te reo. Taro Black, Te Karere.